Kamu juga harus pintar bersandiwara, jangan ketawa. Amin.